KS Lian YouTube channel panin a khat vei hong muak kik leuleu ngei le tuni-in ah i suk khop ding ahih leh nungkum a beisa hun Tonzang ah Mualkawi khua mate, Tonzang khen a Tedim lam pan Mualkawi khua khen kim tengah ZRA le CNF te makaih CC te kipawlkhawm teng tawh ZRA te kikap kidona om in ah, hih ZRA te lam panin ah a CC te a delhna uh pan CNF te in ah na pang sim uh a nung sohsuak ding na kinei uh in ah, Mualkawi khua gei panin ah na pang sim uh ahih manin ZRA te mawtaw khat thakhat thu in ah kapna thuak in ah tua mun panin ah hong nusia Zogam galkap ZRA te mi thum a nuntakna beih lo hi. Hih tung panin ah hih a si teng thum sih galna ci ding maw, a kigalna suak ve mate, tua teng hih ZNTV panin ah piakna nei in ah hih vai tawh kisai in ah amau a Facebook page ZNTV panin ah suahsakna nei uh hi. Hih a nute a innkuanpihte sum le pai a piakna ah amau bangci gen hiam cih a kipan mate, hih ZNTV te i suahsaknate en suk khawm, ngaisuk khawm ni maw? A beisa hun a Tedim District Tonzang Township Mualkawi khua a CNF te makaih Chinland Council te tawh kidona pan ZRA Eastern Command Zogam galkap hong nusia Zogam salpha mi thumte ading ZNTV panin thuakpihna le siatvatna sum i kaihkhop pen dollar 6,100 kingah in a nusiat a innkuanpi a zi le a tate. Dollar 6,100 tawm lo veve maw, mi thum ai ci leng mi khat in ah 2,000 ta kim pai ngah dei ve maw dollar. Kawlgam sum hi leh tu laitak 4,000 val deuh ci leng a teng 80 kim, teng 90 kim bang maw tawm pen ngah ding veve. Uh a kikimin kihawmsak hi. Hih ci banga Zomi le Zogam kepna hanga hong nusia i salpha mi thumte zahtakna lianpi i pia a, amau teng lainatpihna sum hong piakhia USA gam sunga teng Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Sumkhakna mun le a hun kibang lo ahih manin a tawmtawm in a kikim lo om thei ding hi. Dana kawmkal ah i mapankhopnate thangah huai in lungkimhuai mahmah hi. Sum i piakkhiat teng ahih leh khatna, Zogam Tuikhiang khuami Samtebeh, Pa Thang Khan Suan tapa, Zogam salpha Pa Cin Suan Lang, galkap min Tarzan in a nusiat a nu kiangah kipiakhia hi. A nu tung pan lungdam kohna video en khawm ni. Lungdam e, naute na hih banga sum le pai khawng nong khak uh a, sih nunga khitui naptui nun laitaka hih bang nong vaihawm thei uh nuam taktak ing e. Sum le pai a piak zah lian bel tua a gen masak dana kikim lo ding cih mana a aw a phiat zong hi kha thei maw? Pasian in na omna uh a cidam lodam takin hong koih hen la, a tamzaw a sem thei a bawl thei in hong koih hen la, a tamzaw a hoih zaw ding, a tam thei thei sang dingin hong koih tawntung ta hen aw. I cina ding hong dam hen la, a cimawh a zawngkhal teng hong huh toto, hong kem toto ding hong koih tawntung ta hen, Pasian. Pa Cin Suan Lang pen zi le ta nei khin le inntuan khin ahih manin ama aitang a sum teng a zi le a nu a kikimin kihawmsak in a zi tungah Kawlgam sum teng 40 le teng 2 kipiakhia hi. A zi tung pan lungdam kohna video en khawm ni. Aw, a nu le a zi bek pia lo in ah a nu zong tawh hawmsak. Ama ngaihsut dan hi in cin maw? Bang hangin ah a zi bek pia lo hiam mate, a nute zong vei mahmah in ah a hawmsak hiam, amau inntuan khin cih ciangin ah a zi bek pia le kilawm maw? Ahi zongin amau ngaihsut dan hi. Dam maw Zomi, Zomipihte, kei ka min Nu Cin Lam Cin hi in ah, ka tate min ahih leh a gol pen Suan Lam Cin, a nihna pen Kim Muan Khai. A tate neu lai mahmah maw? A gol ciang zong hiat a neu pen a pa cih zong thei nawn lo kha thei mai dei ve. A u zaw in ah a pa a mangngilh nawn kei le bek hi in cin maw? ZRA galkap ka pasal Cin Suan Lang hong nusiatna, hong thuakpih, hong lainatpih, sigalna sum hong khak uh, Kawlgam sum tek 42 i kimtakin ngah ka hih manin. Teng 42, mun nih a hawm, a nu tawh hawmsak ci leng a ngah uh pen teng 80 le a teng 4 suak ve maw? Lungdam mahmah in, lungnem ka khuangaihna hong hehnem, hehnem tuam mahmah. Hong teh USA gam a om, USA gam pan sum nong piakkhiat khempeuh le hih banga nong vaihawm ZNTV makai khempeuh Pasian in a zahpih kik ta hen. Lungdam mahmah ci ding nung a kei pan kong gen thei tua ciangin teh lungdam. Khasiat huai veve maw amau. A site pen tangval lai ci hi lo maw, ken a zi le ta nei khin hi maw ka hih manin ah, hih galkap limlim ci mi te thau tawi limlimte zi le ta nei sate pen, pasalte uh a sih tak ciangin a hehpih huai veve maw. A sih ma na leng a zong pen a si thei ding dinmun mate, ei mihingte pen a si thei ding dinmun cih tak ciangin ah thau tawite pen a sih nading uh pen tampi tak ei mi mawkmawk cin nei thau tawi lote sangin a zong amau a dingin ah lauhuai zaw mate, amau sihna mun vive ah om uh ahih manin ah, hih laitak a kei muh zia ci di a, hih thau tawi pasal neite phadeuh phadiak bang bel hehpih huai mahmah ci ding maw? Ei kei lam khat pan a hoih lam pan gen leng pen a si thei ding dinmun na pen i lungsim kizo zaw le kilawm mate, bang hang hiam cih le thau tawi cih pen a kido kikapna khat om le a si thei vat ding dinmun hi mawk ahih manin ah, a dangdangte sangin a zong kizo zaw le kilawm mate, ahi zongin ah, hih sihna limlim pen ei mihingte in ah kizo zaw cih zong om hi tuan lo ahih man ahi. A nusiat a zi le ta tanote pen hehpih huai sa mahmah ing maw? Tuna ban en suk khawm lai ni leh. Nihna, Zogam Tuisanzang khuami Hatzubeh Pa Thang Ngaih Lian tapa, Zogam salpha Pa Khai Khan Kim, galkap min Cliff in a nusiat a pianna a pa tungah Kawlgam sum teng 40 le teng 2 le tul 50 kipiakhia hi. A pa tung pan a lungdam kohna video ngaikhawm ni. Kei ka min Pa Thang Ngaih Lian, hita le galkap hong nusia Pa Khai Khan Kim, Kimpi pianna pa, Tuisanzang pan hi. Ka tapa hong nusiatna hang hong dahpih, hong thuakpih in sum tampi hong piakhia USA, ka USA gam sunga om ka Zomipih khempeuh le hih bang a vai hong hawmkhia ZNTV Pu Sawm Liante innkuan tungah lungdam mahmah ing. Lunglen khuangaihna hong hehnem tuam mahmah uh teh ka tapa sih galna nong khak uh sum teng 40 le teng 2 le tul 50 zong kimtakin na ngah ka hih manin lungdam mahmah ing. Hih banga Zogam le Zomi a ding a nuntakna hong pia ka tapa hangin zong angtang mahmah ing. Sum hong piakhia khempeuh tungah i biak Pasian in a thupha a zah tampi in hong thuk kik ta hen. Lungdam mahmah ing. Amah zong zi le ta nei khin in, a zi le a tate khuatuam ah om ahih manin, amah aitang sum teng a nu le a pa le a zi le a tate kikim in kihawmsak in, a zi tungah India sum 83,000 kipiakhia hi. A zi pen i sum khak hun laitakin Mizoram ah a zin laitak tawh kituak ahih manin, Tonsim khuapi a om ZCS makaite tungtawn in sum kikhak a, ZCS makaite in a zin tunna inn Phualzang ah va piaksak ngiat uh ahih manin, Tonsim khuapi a om ZCS makaite tungah zong lungdamna lianpi kong ko uh hi. A zi tung pan lungdam kohna video en khawm ni. Hi tak a bel lamdang ka sak ci dia, a hawmsak sese uh mate. Amau tangval lai hi na, a nu le pa tungah kipia cih hi le zong phamawh kei na, ahi hangin a zi pen a vekin a zi le tate tungah a vekin bang hangin a pia lo hiam cih khat a kei i ngaihsutna hin maw, a kei zong huhzawhna zong nei tuan khangin a thu a i genna hi na, a zite in a vekin bangci dia khansapih na vekin a sum ngah le i deihsak man hi maw, a nu le pa zong bel vei kei teh, a ci zong hi tuan khangin zi le ta neisa inntuansa khat ahih vua le pen a nu le pa pen kikon lawh nawn kei hen la, a zi le ta in ngah gai le cih i ngaihsutsakna pong hi e, zi le ta i vei luat man hi zaw hi maw. Kei ka min Nu Lun Nuam Cing, Cing San hi ngei, ka khua Suangsang, ka lawmpa Pa Khai Khan Kim, Kimpi, ZRA le ka lawmpa vai-a sihngalna hong pia khempeuh tungah zong lungdam ing. Tua banah hong vaihawmsak ZNTV makai Pu Sawm Lian tungah zong lungdam mahmah ing. India sumin 83,000 kimtakin na ngah ing ei. India Mizo ngam pana ZCS makai te tung pan zong lungdam mahmah ing. Hih banga sum hong thohsak a, mantaka hong ngap lungdam mahmah ing ei. Ka lawmpa tungtanga dahpihna hi zong, sihngalna hi zong hong pia khempeuh, ka Zomipi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Topa na zah tampi hong thuk ta hen aw. Thumna, Zogam Muizawl khuami Hatlang Beh, Pa Sian Pian Tuang, tapa Zogam salpha Tang Suan Ngaih Lian, galkap min Casper in a nusiat a pianna a nu kiangah Kawlgam sum teng 80 le teng 5 kipiakhia hi. A nu tung pan lungdam kohna video en khawm ni. Galkap Suan Ngaih Lian in keimah Zen Khan Huai hi ni. Zomite in hong lainat a, hih banga upna nong piakna uh tungtawnin Topa in a zah sawm, a zah za khatin thupha tawh hong puk uh ta hen. A om lai a u a dingin zong thupha hong ipsak un la, cidamna ludamna hong piaksak un. A upa zong cihte, a gu upa zong pen a thautawi sungah lut hiam maw? Lut hi le kilawm mate a nu gen dan. Manna daupaina hong piaksak un cin, note tungah thu kong ngen hi. A nungta Pasian tawh kizom tawntung dingin Topa in cidamna mawanna daupaina hong piaksak ta hen. Mong nei lo itna tawh it Topa in note hong piate mite tungah vangliatna, minthanna, hauhna, pilna, simna tawh in hong puk in, meigong tagahte hih bang na huh ciangin ka lung a dam mahmah, ka nuam mahmah uh hi. Ka na khempeuh Topa tungah ap ni, ka khitui hong zo lo ka hih manin lungdam mahmah ing. Nungta Pasian in a yamnate thupha hong pia hen. ZNP makaipipa nong lainat manin, Zomite tungah huhna nong ngetsak manin, ngalkham liangin, tawl liangin nong vansak manin, tuni-in nong piaksa sumte teng 80 le teng 5 hih tengah ngah ing ei, nuam mahmah ing ei. Lungdam, tuni hih teng tangkona hong nei ning. I biak Pasian in leitung bup a om Zomi khempeuh tu A piakhiate zong thupi sa ing maw, bang hang hiam cih leh hih amau a galkap lut thaman uh ci dia, thautawi a lut thaman uh mate. Hih ZRA te bek ahi lo, hih PDF te zong hi ta leh hih bangin a sihgalna a piate pen a thupi mahmah sa ing maw, a si khat peuhpeuh om ciangin hih bangin a Zomite in sihgalna ci mai ding maw, a cian la a nusiat uh ahi, a zi le ta kipan a nu le pate tungah hih bangin a pia zote in piak, bangci dia, piak huai mahmah sa ing. Amau a dingin amau khasum sangin a lut cih bang hi peuhmah lo mate. Gam le lei a dingin hih bang a kipiakhia mate. Zomi sungah thautawi i neih PDF a kipan ZRA thautawi tuamtuamte sung panin hih bangin sihna, a dahna i tuah tak ciangin bangin kihuh in, kiuap lialia in, a gamdang a om a ci thei zaw deuh mate, US, a diakdiak US a omte phadeuh in hih bangin a si nuntakna piakhia om ciangin a huh zote in huh in panpih ding pen kisam mahmah le a huhhuai le a piakhuai mahmah in kei bang mu ing maw. Ei bang le huh zawhna om kei in a huh zo a nei zaw deuh, piak khat piak nih a pia zo zaw deuh ten piak khawh hi cih a gen nuam hi hang ei maw. Tuni-in ah video i et ding tua zah hi in cih leh lungdam ei, liang e sak mimal kim tungah.